Jumasti? Jumasti? ¿Cuál es tu nombre, Omar? Juman sutimasti? Zenobio. Warurt'añäniwa, vamos a cantar. Waliraki kullaka, kamsaraki jilata. Walikiraki kullaka, walikiraki jilata. Kamisaraki Claudia, walikiraki Cristina. Kunjamtix, kunjam lurapxta. ¿Han visto cómo nosotros lo hemos hecho? Sí. Ahora, cada uno con ustedes. Kamsaraki Gabriela. Cristina. Kamisaraki Omar. Habla, te pego. Patricia. Muy bien. Kamisaraki Antonio. Kamisaraki Sergio. Walikaraki Cristina. Kamisaraki Celeste. Antonio. Walikiraki Cristina. Muy bien. Son bonitos. Una, le voy a enseñar. Jutma. Jupampi luratax, ¿ya? Muy bien. Uno más. Mayamp, Yajayo. Mayamp. Mayamp. Kamisaraki Patricia. Walikaraki Yajayo. Muy bien. Mayamp.